Ассалаумағалейкум, бар мұсылман. Оразан қабыл болсын, ұстаған жан. Есігіңе қошқардай қосыл берсін бесігіңе, қошқардай қосыл берсе бесігіңе, Құдайым айырмасын есігіңнен. Айтамыз жарапазан біз бүгінде, біз бүгін күвәгерміз бірлігіне. Бірліктің алдыра қат, артып бақыт, береке берсін ала тірлігіне. Ақши менен торлатқан қайсы байдың үй екен? Өтесін, мәртебесін ұлтымнан мәңгі көкке көтерсін. Құлда жоққа саламат, құлда барға қанағат, ұрпың болған ғаламат, жарапазан жамағат, ұрпағына аманат. Құлда жоққа саламат, құлда барға қанағат, ұрпың болған ғаламат, жарапазан жамағат, ұрпағына аманат. Байсын мағыл пайғамбар жарапазан, оразан қабыл болсын, ұстаған жан.